Guys, nong ni bagai hanya hai video ros khane bagai ma phabi ka tamni bagai hinga ke sini Tripura sarok belai aglai tongmai kha kaisa program ha ke aro thangai suak ngai mosalanya ni munyo ulta pulta khai phungnani abo tamung rok belai sitra ati ingmarok belai jesaya sini lukurok tango a program kebangma sela sikla bro sikla tango borno kisa buzak mangka belai ni kahamnai ate khe musamar belai hamia sini dofani bagai Tripura dofa mukhang sakjago ate khaimani saya oburi rangno je ate khe musanai rangno kisa punishment na nangnai bongni musamuruk tomungrok belai nya hamia nengke saka ate rok musamani belai lukurok musangjagia tamni hinga ke o tirokno stop khanya sanangnai tamni hinga ke o buri rok tai masa to saladang kha buri jan kha ko sinilia buri oni kamle chungje musai tong ya bukhani barasa khai mukhang mo sitarlang mo nanya gini o buri ni da buri jan kha saladang kha sang family competition ngi tong ha tai masa buri ke tu se buri ni musamani je apu bela nya hamya ati rok mani chaya ati rok khaya oi kaham ke musana ka musadi program jotono thango enjoy khayo tong thoni bagai thango to abo hangka belai saya nanya je bong video no bate ke musa kisa nalena ang asakno i video ni bagai asak kok khamya saglak je o buruini bini parents no kisa video no khake o buruino nini sajagno kisa phurungdi ati rok mani belai saya tamni hingake moti sini lukurok bosaiman tango gobango borok tabungni dino social media o belai viral ngai tango training sali tango moterok engma saya tamni hake bini parents ang nogoi kisa bono punishment nekhe belai sanai ang nongni bagai ase kok khamya saklak ani video korano mothaknai norok bai next video o malai phinai ani channel norok subscribe khai doni tai bukata video phainani mana bagai hambai